mailah bajua supaya hati menahan tangi hingga taibo hingga taibo masih jua indah berarti jo indah membuat adik baraliah keputusan. Aponan kurang dari sadonyo perjuanganku, ampunan salah dari cara mencinta. Kau adonan paralu dipatahkan lebih darinya, oh kadenai patarukan. Aponan kurang dari sadonyo perjuanganku, ampunan salah dari cara mencinta. Kau adonan paralu dipatahkan lebih darinya, oh kadenai patarukan. Salamu
angui raso tabaka di matumbu asinan disiangi di mama lintang sinan dihadok di mata sangku sinan kabamala untung bananan sedang sari sari patenggang dinan sanang tak tampak hati kareh dan kapangakan leno badan tak kabahiraukan kok tak sakit tangguang di badan surah sadang di awak untungan malang galak bapak sojo padolah ramu di dalam dado nan indah kunjung ado lah diranunkan lah ditanangkan hati mana yang hijau kama dibawa nan perasaan indah kunjung nyorado cincin pamato di jari mandi baik ke joting bako dek pandai melenggokan mangko bakilau juo hati jo jantung la angui dek pandai membawakan nampaknya sadang juo hati jo jantung la angui dek pandai membawakan nampaknya sadang juo sari patenggang dinan sanang tak tampak hati kareh dan kapangakan leno badan tak kabahiraukan kok tak sakit tangguang di badan surah sadang di awak untungan malang galak bapak so
Rasanya cinta asang kui di angan-angan, indah tak sampaikan. Denai sangko adi asurang, nyatolah diganggam orang. Dalam hati nak menyampaikan perasaan. Denai sangko adi asurang, nyatolah diganggam orang. Malang cinta kota raso malang bana. Tak lambe diri denailah taike ka orang lain nan indah denai cinta, tapi kinilah tak lambe diri denailah taike de ulah menurut kehendak orang tua. Mangga adia namu ajo manarimo, lama di urang dah lama di kita. Sayang kok cinta hanya kadenai, boleh kita napa juangkan, biarpun hino di mata.
pinanglah tiba batari bojo orangku apa daya kita.
panang ide panang wangan. Angin nan barambui tanang, sampaikanlah salam rindu untuk adik nan denai saya, nan kini jauh di ranah Minang. San
studi cukui kita sampai di siko nak tamu enai dihino di cara cong jawaban adenai kebajuan indah dipandang dek orang tua adik cando menambah kasih kabulu jawaban adenai kebajuan indah dipandang dek orang tua adik cando menambah kasih kabulu Allah jale kita nanin dak samo tinggi biar denpai mengubah cinta riak si bangsa indah kata canlia tak buat nan malang indah kata dengar orang tua adik pembatih kita berdua riak si bangsa indah kata canlia tak buat nan malang indah kata dengar orang tua adik pembatih kita berdua apa guna dan batahan jika tak sakiti batang makhluk ko dihino nang malangkong Allah rendawanang diri denai yo dipandang de orang tua adik biarlah lape janji dan kita buat usaha bertahan daripada tatakan dan rela karena dia zona lain nan sapadan rela dan relakan Allah jale kita nanin dak samo tinggi biar denpai mengubah cinta riak si bangsa indah kata canlia tak buat nan malang indah kata dengar orang tua adik pembatih kita berdua riak si bangsa indah kata canlia tak buat nan malang indah kata dengar orang tua adik pembatih kita berdua apa guna dan batahan jika tak sakiti batang makhluk ko dihino nang malangkong Allah rendawanang diri denai yo dipandang de orang tua adik biarlah lape janji dan kita buat
sapadan rila den rilakan den rilakan adik jona lain nan sapadan rila den rilakan candu ayam sabuangan jiko mana di sanjuang-sanjuang sekali kala dalam galangan nasib denai takat tuang sekali kala dalam nasib denai tak katuang itulah nan denai rasokan mulo denai bamain cinta katiko bapitih dan dipandang indah lengah pun tibur katiko bapitih dan disayang jiko indah banci pun tibur indah bakaran gulai itu nan taraso adia cinta kadenai jiko piti layado indah bakaran gulai itu nan taraso adia cinta kadenai api manyinto harato denai rasokan mulo denai bamain cinta katiko bapitih dan dipandang jiko indah lengah pun tibur katiko bapitih dan disayang
bo indah bakaran gulai itu nan taraso adia cinta kadenai jiko piti layado indah bakaran gulai itu nan taraso adia cinta kadenai api manying